Kissú kissú maiyafuain asé de, formabordar nekkar maiyafua. Zamaiye hóor kini dileyó kúci, hóor kini nodileyó kúci. Zamaiye bála jinis aní hábaileyó kúci, bála jinis no aníleyó kúci. Zamair somporke honódin háraf kéyal no ané. Ar kissú maiyafuain naforman maiyafuain, zamaiye bosór thiañ dedde ikká no saibó, bosór thiañ dedde íbattún beggún ek cóbde fora zaibói. Fottíek bosór Idor din íbare dami dami uán sárt kini diye, dami dami hóor kini diye. Kintu ek bosór honó haróne zodi zamaiye zodi dami hóor di no fare de óile, maiyafua 7 bosór, 15 bosóror ehsán beggún búliyóre hoibó, añí tuáñr hátor mazé accíloti, honódin Idor din ek zura dami hóor no failam, nauzubillah. Añárar gór duare maiyafuain ól, odikangcó aksar maiyafuain zobanottún nacúkuriya cóbdo bair goré. Etollá fordanocin maa boinain ól, Allah taala onoráre zendilla kimoti hotá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddóm diyóre fura duniyar maincóre zanai diye, endilla onor naformanir hotá kissú hádisor mazé tuli diye. Foila hoódde onoré dami banaiye, keéne dami banaiye? Allar nobi hádisor modde formar, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Ó maa fordanocin maa boinain ól, naummait no óiyo, acá hárai no felaiyó, noiras no óiyo. Allaye maiyafuaindóre hondilla muhábbotor nozore sai ki cóbdo Kuranor mazé, hádisor mazé bebohár goijjé só. Sóhi hádisor modde Allar nobi formar, "الدنيا كلها متاع." Duniyai zun aiyó de one zun sóke dekír no dekír, one Rengun cóor deikkón, Aikkaf cóor deikkón, Mondu town cóor deikkón, Dhaka deikkó, Teknaf deikkó, Teknaf óite Tetuliya foijjonto deikkó, Hindustan deikkó, Nepal deikkó, Japan deikkó, Saudi Arob deikkó, one fura duniyai sair gorar moto cúzuk no fo. E duniyair mazé zedún bála bála jinis ól asé, duniyair mazé zedún cúndorjo jinis ól asé, asman, zomin, louhe kolom, arco sóho zedún honi ól asé, beggúnore zodi ek fallaiye de, ó maa, one zodi nekkar óiyon de óile, ó boin, one zodi nekkar óiyon de óile, onore zodi dusra fallat de de óile, Allah taala onor fallare bari goribo, alhamdulillah. Tóile buzá zadde mere muhtarom dustó buzurgó, sára duniyar dami dami jinis beggúnottún aró Allar nobi one uggúa nekkar maiyafuar damore beci buli hoóye. One maiyafuare hoto cúndor ekkán ehsánor hotá hoóye Allar nobi hádisor mazé. Allah taala Kuranor mazé yó morotfuaindór name sura nazel no gore, maiyafuaindór name sura nazel goijjé. Uggúa surar nam Suratun Nisa. Sura Nisa hoiyóre maiyafuaindór nam dóriyóre uggúa maiyafuaindór sura hoi nam diye, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó maiyafuain ól, Allah onore fosóndo gore, nobi onore fosóndo gore, duniyar nekkar manúic ókkole onore fosóndo gore, onor mayo bafe, onor khala, ankel, sasa beggúne onore fosóndo gore. Cúdu tará fosóndo gore de no, onor maa edde baf beggúnor ador muhábbotore ek dhákottún dileyó onor zamair 10 bákor ek bák muhábbotor soman no óibo, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, aijja añár wazor mouzu accíl de, boyanor mouzu accíl de, mere muhtarom dustó buzurgó. Aijja añí edde onor góror mazé cánti nái, agun zoler, zamai bou dormiyanor mazé cánti nái. Mere muhtarom dustó buzurgó, cómoi cómoi maiyafuaindór hotá, jihador hotá, amolor hotá, nek amolor hotá, 24 gónta onora waizin ókkolor wazottún fúinto laiggó. Aijja añí onorare ói cómosto maa boinain ókkolor fotá dóri ekkán hotá hoito sai. Ze cámil loiyóre one 1 bosór no, 60 bosór, 50 bosór, 30 bosór zibon háraiyó. Ekká gorí betailla óiyore ar onor dilottún onor cámir muhábbot one félai diyóre onor 10cwá fañscwá fua óiye de, inor hesani beggún dúi felaiyóre maa, one ek cóbdor mazé keén hoit faro, añáre ekká tuñí sári felo. Mere muhtaram dustó buzurgó, morot fuainde maiyafuaindóre zodi zamai bou giyé dóile duzonor mazkáne, ekzone arekzonor mazkáne Allah endilla muhábbot dháli de. Ze muhábbotor honóki suri loi haçite saile haça no za, kiris loiyóre kum maredde óile dui bák no, boro boro laçi diyóre bari maredde óile atiyan honódin báñgi no fare. Añí edde 24 gónta Facebookor mazé dekí, kissú kissú zagar mazé maiyafua de morotfua somporko kayem goijjé, emon muhábbot foida óiye, maa de baf daire edde háttú thaner, morotfuar maa baf ar edde háttú thaner. Zoto dhoilla thanibo thanok, duizonor mazkáne siri felaibar honó suzuk dahá no za. Mere muhtaram dustó buzurgó, zamai edde bouwor dormiyanor mazé nekar fore Allah taala emon muhábbot, emon bhalobasa sristi gorí de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zedin óite loiyóre neka kobul óiyo, edin óite loiyóre Allah taalar kudurotor maddome emon muhábbot foida gorí de, fura duniyar manúic ól beggún zodi edde háttú no, e duizonor mazkánor muhábbot honódin haçibar suzuk no táke. Endilla muhábbot gorí zibon haçaiyé de maa, ó boin, farar cúndori, onor nan hoto cúndori, koborostanot zaiyóre foñsi goli kissú nai. One ki cúndoijja loiyóre, kiyór fohór loiyóre onor zamair sámne one fohór eti dahó, kiyór cúndoijja loiyóre onor zamair sokor fani golo, ze zamair ek fura sokor fanir binimoy one sara zibon zodi sojidat táko, ó cúndori maiyafua, onor e zamair ek fura sokor fanir binimoy onor sojida beggún cec óileyo, zamair ek fura sokor fanir binimoy honódin fuñzi no fariba. Zara YouTube, Facebook sala, tarar kissú suzuk subida asé de Facebook kompanir fokkottún. Honókkan input uggwá manúic biyaraimma. Ibare hoyekzon miliyóre uggwá group kúliyóre ibar video iyan sári diye, like, comment goró, share goró, uggwá biyaraimma manúic. E biyaraimma manúicolla zodi onora share goron de óile, tóile iballa onora zedún share goriba, iín uggwá uggwá ba duwa duwa thiañ eçé añárar account ot zomer gái. Zoto follower baribo, zoto like, comment baribo, share baribo, toto ibar mobile or mazé US dollar zomer. Bole de, zedún US dollar, Amerikar thiañ, dollar thiañ zomibo, edún thiañ añára beggún tuliyóre rugi iballa, cífalla bebosta goijjum. En zetté hoi sári diye, 10-15 dinor no óiyo, 10-12 dinor bútore iba to lagedde 50,000 thiañ ói giyé 1.5 lak thiañ. Subhanallah. Hodún ói giyé? Endilla bebosta asé náki nai? E yaiyo ze bebsayi ziba, Allar dorbar mazé cúkuriya adai goijjé, 50 thiañ Allah abar ferot diye en hoi. Iba duniyar maincór dilor bútore goille beggúnottú muhábbot laiggé de yián Allah. Share goitte, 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 goitte ibar hotá yián endilla mokbul ói giyé fura duniyar mazé. Ze Allaye 50 thiañ diyóre zominot lamaiyóre boro duanor malik banaiye, e Allattú fosóndo laiggé de, Allah añár 50 thiañ añáre abar ferot diye. Yián endilla mokbul hotá óiye, sára world or maincé emon bafe ibar hotá yiánore follow goijjé, Facebook page ore follow goijjé, YouTube page ore follow goijjé. Bole de ibar account or mazé 27 dinor de 28 dinor bútore cúdu 1 lak, 2 lak, 10 lak, 15, 20 lak, 30, 40 lak noó, ekebare 50 lokkó thiañr malik banai diye, alhamdulillah. Tóile 50 lokkó thiañ iín abar maçot lamaile duan abar zuron óibo náki no óibo ze? Tóile ahérator faida yó Allah tarif goijjé de, Allah taala duniyar faida gorí dahái de náki no dahá ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto manúic ókkole zoban dara hamdo, Allah taalar cúkur ar sobor, sobor ar cúkur duiyánor malik bonit faijjé honó musolmanor maiyafua morotfua, hár halotor mazé sobor wala zoban banait faijjé, sobor wala, cúkur wala zoban banait faijjé, Allah manúic ibare bole honódin moronor fore naummait no goríbo, alhamdulillah. Naummait no goríbo mane kiyór malik banai diye ze? Jonnotor malik banai diye, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar gór duaror mazé bout maiyafuain ókkol, hás gorí maiyafuain ókkol, hoi kisimma maiyafuain, hoi ekkán harone jahannamot zaibo hoi de, ere bútore Allar nobi haron boyan goitte goitte zai, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, maiyafuainde bole zobanottún cámir nacúkuri cóbdo bair gore hono hono somot. Uggwá asé de naformani cóbdo, ar uggwá asé de ki cóbdo ze? Nacúkuri cóbdo, nacúkuri cóbdo. Cúkuriyattún dure tákanor harone yó beci maiyafuain jahannamot zaibo. Morot fuain de zaibo de zaibo. Kiyá? Allah Kuranor mazé ayat de onore cíkka diyé de ki? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ó musolmanor maiyafua morotfua, cúkuriya adai goródde óile Allah pak Robbul Alamin niyamotore Allah taala barai dibo, alhamdulillah. Ar zodi nacúkuriya goródde óile tor somfotore sinai loibo de loibo, Allah taala tolla dordonak azafor bebosta raikké, nauzubillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, cúdu morot fuain de nacúkuriya goré de no saiyo, onor góror mazé one suk tuli saiyo, kéyal gorí saiyo. Kissú kissú maiyafuain asé de, forma bordar nekkar maiyafua. Zamaiye hóor kini dileyó kúci, hóor kini no dileyó kúci. Zamaiye bála jinis aní hábaileyó kúci, bála jinis no aníleyó kúci. Zamair somporke honódin háraf kéyal no ané. Ar kissú maiyafuain naforman maiyafuain, zamaiye bosór thiañ dedde ikká no saibo, bosór thiañ dedde íbattún beggún ek cóbde fora zaiboi. Fottíek bosór Idor din ibare dami dami one shirt kini diye, dami dami hóor kini diye. Kintu ek bosór honó harone zodi zamaiye zodi dami hóor di no fare de óile, maiyafua 60 bosór, 15 bosóror ehsán beggún búliyore hoibo, añí tuáñr hátor mazé accíloti, honódin Idor din ek zura dami hóor no failam, nauzubillah. Añárar gór duare maiyafuain ól, odhikancó aksar maiyafuain zobanottún nacúkuriya cóbdo bair gore. Etollá fordanocin maa boináin ól, Allah taala onoráre zendilla kimoti hotá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddóm diyore fura duniyar maincóre zanai diye, endilla onor naformanir hotá kissú hádisor mazé tuli diye. Foila hoódde onore dami banaiye, kene dami banaiye? Allar nobi hádisor modde formar, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ó maa fordanocin maa boináin ól, na ummait no óiyo, acá hárai no felaiyó, noiras no óiyo. Allaye maiyafuaindóre hondilla muhábbotor nozore sai ki cóbdo Kuranor mazé, hádisor mazé bebohár goijjé só. Sóhi hádisor modde Allar nobi formar, الدنيا كلها متاع. Duniyai zun aiyódde one zun soke dekír no dekír. One Rengun cóor deikkón, Aikkaf cóor deikkón, Mondu town cóor deikkón, Dhaka deikkó, Teknaf deikkó, Teknaf óite Tetuliya foijjonto deikkó, Hindustan deikkó, Nepal deikkó, Japan deikkó, Saudi Arob deikkó. One fura duniyai sair gorar moto suzuk no fo. E duniyair mazé zedún bála bála jinis ól asé, duniyair mazé zedún cúndoijjo jinis ól asé, asman, zomin, louhe kolom, arco soho zedún honi ól asé, beggúnore zodi ek fallaiye de, ó maa, one zodi nekkar óiyon de óile, ó boin, one zodi nekkar óiyon de óile, onore zodi dusra fallat de de óile, Allah taala onor fallare bari goribo, alhamdulillah. Taile buza zadde mere muhtarom dustó buzurgó, sara duniyar dami dami jinis beggúnottún aró Allar nobi one uggúa nekkar maiyafuar damore beci buli hoóye. One maiyafuare hoto cúndor ekkán ehsánir hotá hoóye Allar nobi hádisor mazé. Allah taala Kuranor mazé yó morot fuaindór name sura nazel no gore, maiyafuaindór name sura nazel goijjé. Uggúa surar nam Suratun Nisa. Sura Nisa hoiyóre maiyafuaindór nam dóriyóre uggúa maiyafuaindór sura hoi nam diye, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó maiyafuain ól, Allah onore fosóndo gore, nobi onore fosóndo gore, duniyar nekkar manúic ókkole onore fosóndo gore, onor maye bafe, onor khala, ankel, sasa beggúne onore fosóndo gore. Cúdu tará fosóndo gore de no, onor maa edde baf beggúnor ador muhábbotore edde háttun dileyó, onor zamair 10 bákor ek bák muhábbotor soman no óibo, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, aijja añár wazor mouzu accíl de, boyanor mouzu accíl de, mere muhtarom dustó buzurgó, Aijja aññí edde onor góror mazé cánti nái, agun zoler, zamai bou dormiyanor mazé cánti nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, cómoi cómoi maiyafuaindor hotá, jihador hotá, amolor hotá, nek amolor hotá, 24 gónta onora waizin ókkolor wazottún fúinto laiggó. Aijja aññí onoráre ói cómosto maa boináin ókkolor fótatot dóri ekkán hotá hoitó sair. Ze cámir loiyóre one 1 bosór no, 60 bosór, 50 bosór, 30 bosór zibon háraiyó. Ekká gorí betailla óiyore ar onor dilottún onor cámir muhábbot one félai diyóre onor 10cwá fañscwá fua óiye de, inor hesani beggún dúi felaiyóre maa, one ek cóbdor mazé keén hoit faro, añáre ekká tuñí sári felo. Mere muhtaram dustó buzurgó, morot fuainde maiyafuaindore zodi zamai bou giyé dóile duzonor mazkáne, ekzone ar ekzonor mazkáne Allah endilla muhábbot dháli de. Ze muhábbotor honóki súri loi háçite sailé háça no za, kiris loiyóre kúm maredde óile dui bák no, boro boro laçí diyóre bari maredde óile atiyan honódin báñgi no fare. Aññí edde onor 24 gónta Facebookor mazé deké, kissú kissú zagar mazé maiyafua edde morotfua somporko kayem goijjé, emon muhábbot foida óiye, maa edde baf daiyóre ek dháhattú thaner, morotfuar maa baf ar ek dháhattú thaner. Zoto dhoilla thanibó thanok, duizonor mazkáne síri felaibar honó cúzuk dahá no za. Mere muhtaram dustó buzurgó, zamai edde bouwor dormiyanor mazé nekar fore Allah taala emon muhábbot, emon bálobacá sristi gorí de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zedin óite loiyóre neka kobul hoiyó, edin óite loiyóre Allah taalar kudurotor maddome emon muhábbot foida gorí de, fura duniyar manúic ól beggún zodi ek dháhattú no, e duizonor mazkánor muhábbot honódin háçibar cúzuk no táke. Endilla muhábbot gorí zibon háçaiyé de maa, ó boin, farar cúndori, onor nan hoto cúndori, koborostanot zaiyóre foñsi goli kissú nái. One ki cúndoijja loiyóre, kiyór fohór loiyóre onor zamair cámne one fohór iti dahó, kiyór cúndoijja loiyóre onor zamair sokor faní felo, ze zamair ek fura sokor fanír binimoy one sára zibon zodi sójidat táko, ó cúndori maiyafua, onor e zamair ek fura sokor fanír binimoy onor sójida beggún céc óileyo, zamair ek fura sokor fanír binimoy honódin fuñzi no faribá. Mere muhtaram dustó buzurgó, nobi ólor ziboni zeéñtte foribá, sahabaye keram ókkolor ziboni zeéñtte foribá, Allar nobilla Khadijatul Kubrattún hoto dhoilla muhábbot accíl. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anhattún Allar nobir foti hototuku bálobaca accíl. Zara Mokka Modina sofor goríbar toufik óiye, aññí edde one fára kuailla de Mokkar zominor fattór dekíbar cúzuk no óiyo. Aññí edde onor kualor mazé dheñi foijjé de tolla Hajar Aswad saibar cúzuk no óiyo. Aññí edde onor kofal fura de tolla Mokka Modinar óli goli saibar cúzuk no óiyo. Ay Allah, Mokka Modinar óli goli saibar cúzuk no óileyo, ze hazi óle, manúic óle Mokka Modina sai aiccé, ítara zodi onor Mokka Modinar biboron de, Mokka Modinar tahakik gore, Mokka Modinar gótona boyan goille mone hoó manúic íba Allar nobire deikké fán lage. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó Allah, Arkanor zominor manúic ókkol zodi Mokka Modina zaibar cúzuk no óile, ó Allah, onottún emon pawar asé, emon takot asé, emon cókti asé Allah, ze zomin kafer ókkole bondok di raikké Allah, ze zomin bibinno sorkar ókkol miliyóre Rohingya musolman hodin onor Kabar gór dekonottún boñcito raikké Allah. Arkanor musolman zodi Amerika zai foóñse goi, Rohingya musolman zodi Kanada zai foóñse goi, ze Amerika sohoze za no za, Allar gór ziyarot goráite zaite zeddún dokument lage, yáttin aró tiri dabol dokument lage Amerika zaite naki noó? Kanada zaito, London zaito, onottún zeddúr dokument lage, iín beggúnor 10 bák goille ek bák dokument foijjonto onor Kaaba gór ziyarot goráito no lage Allah. Ai Allah, duniyar manúic ól zodi Amerika zait fare, London zait fare, Kanada zait fare, Malaysia zait fare, Kuwait zait fare Allah, Arakanor musolman ókkolore zodi guruf bañdí bañdí femili sóho zodi Amerika loi zait fare, Kanada loi zait fare, hái Allah, one muhabbotor nozore saile zeçé zaite Kanadar moto dokument no lage, zeçé zaite Amerika zaite dokument no lage, Arakanor musolman ólore one endilla zagattú ken mahrum raikkó? Mere muhtarom dustó buzurgó, Kaaba górot zai no failleyó, Kaaba góror nam dóille sókor faní zore. Kaaba gór zaibar cúzuk no óileyo, Allar gór no dekíleyo, Allar gór deikké de manúic ól házi ól dekíle, házi ólor sina bazaile mone hoó Allar nobir sinar loi sina bazaibar lage. Mere muhtarom dustó buzurgó, hós goijjé de manúic ól, Allar góror fattór dekí aiccé de manúic ól, Kaaba góror hála gelaf dóri aiccé de manúic ól, itarare tiyai gorai fusár goille, goto 3 din age ijtemar moidanor mazé uggwá háji sábottún fusár gorí de. Ó háji sáb, one to Allar gór deikkó, kintu añárattún foicá nai, tiket nai, pasport nai, viza nai. Ki diyóre Allar gór saiyum, añáre ekká amol cíkka do. Háji sábe amol cíkka de de one, zeéñtte munazator mazé hát tuliba. Ibrahim Diwala sáb zeéñtte munazat dóribo, one Allare hoiban de, Allah, añí nalaik bonda, onor gór saibolla sai, añí kintu laek no, añáttun cókti nai, one saile cókti ola banai dit faro. 3 nomboror mazé Allah, one zodi dhak no do de óile, añí lobbaik dibar añáttun cúzuk nai. One ekká añár namman uccaron goijjó, añí zeén onor Mokka Modina lobbaik hoi fari. Mere muhtarom dustó buzurgó, duniyar somosto cúndor cúndor dec ókkolot zaiyóre gúri ait fare de óile Mokka Modina zaite ekká bañdá. Iín kissú no, beggún aññí de onor hátor hamair harone Allah pak Robbul Alamin Arkanor musolman ókkolore zomin hára banaiye. Amerikar zomin dami zomin duniyar háisiyote, Kanadar zomin duniyar háisiyote dami zomin. Endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé Arkanor musolman ókkolor théng foribar cúzuk gorí diye. Ze zagat zaite cúdu 1,20,000 tiañttu beci hóros no, hé zaga yíanot zaite ken Arkanor musolman ókkolottún hoctó ói zargói. Táile buzít fari de, kafer ókkolor mulukot zaibar cúzuk ói, añárar kolbor bútore kufuriyot saflai ói giyé. Kafer ókkolor decot zaite honó bada nai. Kanada honi musolmanor dec no, Amerika musolmanor dec no. E kafer ókkolor decot zaibolla rasta kúli diye, buza zadde añárar amol, kissú kissú amol kafer ókkolor amolor sáte mil hár, nauzubillah. Zei zominor mazé Allar nobi 63 bosór zibon háçaiye, zei zominor mazé Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur koborostan asé, ze zominor mazé Hozrot Abu Bokoror koborostan asé, ze zominor mazé Asharaye Mubashsharator koborostan asé, ze zominor mazé ammajan Aisha, Khadijatul Kubra, Fatima rodiyallahu taala anhunna itarar koborostan asé, zomin yíanot zaile manúic hedayot wala bana hór. Allah taala Kuranor modde formar, "Inna awwala baitin wudi'a linnas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Allar gór zodi honókiye ziyarot goré de óile, Allah manúic íbare duiyan hadiya dibo. Ek nombor hadiya, manúic íbare Allah taala honódin ar gorib no banaibo. Zedún haji ól Arkanor zominor mazé danda átu dahá zar, banda átu dahá zar, tarar gór barir hálot só, ziba ebbar hos goijjé, íba bastobe honódin gorib no óiyo, íbar honó amolor harone íba gorib aní dahait faribo, kintu íba asole gorib no, Allar wada, manúic íbare gorib no banaibo, alhamdulillah. Dui nombor wada, manúic íbare Allah taala hedayetor rastar mazé dhufai rakíbo, alhamdulillah. Ze zominot zaile hedayetor rasta dahá za, ze zominot zaile fokorati dur ó, Ze fokoratir harone kafer ókkolor dormiyanot zai háttani táka fore, ze fokoratir harone, ze goribiyanar harone lain dóriyore soler obosta hotún dibo sai táka fore, mere muhtaram dustó buzurgó. Arakanor zominot accílam de, zar hamai goríte háiye de no nai, eto boro boro gudar malik, mere muhtaram dustó buzurgó. Zarar gudar maze manúic ókkole mas sai sai zibon hárai de, ettór gudar malik asé né naki nai? Hé jonab Kamal sábore dekílam, Soiyodor fua accíl Ali. Mere muhtaram dustó buzurgó, tarar somfotor uore manúic ókkol goijjai goijjai zibon háraye. Tarar gór dekíle dui tala, tin tala gór. Tarar guda dekíle manúic ókkole ek sókor raijjo sók kúliyore sai táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, tarar zomin dekíle manúic ókkole ek din zodi berai aiye, tarar zomin céc no óibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Endilla dami dami manúic ókkol, zar hamai goríte háito, zar zominor maze cót cót manúic ókkole ki gorí háito, gór gorí háito, mozuri gorí háito, zar dan daibolla 30 zon no óito, 40 zon, 50 zon no óito, 100 100 manúic ókkolottún dan da óito. Endilla endilla dhoóñr manúic ókkol ai hátarot tíyaiyore sole obosta mager né naki no mager? Allar gór yián ekkán dami gór. Allah hoódde hudal lil alamin. Allar górot zodi honókiye théng diyé de óile, Mokka Modinar zominot théng diyé de óile, Allah manúic íbare ar gorib no rakíbo, manúic íbare hedayotor rastat loi aníbo, alhamdulillah. Endilla zomin yiánor maze zaibar cúzuk no, kaferor mulukot zaibolla rasta asan gorí de. Iín beggún aññí edde onor hátor hamair harone, aññí edde one gunar maze dhubi tákonor harone Allaye kafer zonor, kaferor decót zaibar rasta asan gorí diye, Allaye Allar nobir decót zonor rastare kothin gorí diye. Amerika zaite 7 lak, 8 lak tiañ hóros ó, 12 lak tiañ hóros ó, Yurop kantrir maze honó manúic zai. Ar Saudi Arob zaite cúdu 1,20,000. Añára 1,20,000 zura no fari de zai no fari. 1,20,000 tiañ faile ehón duñri zai fari. 1,15,000 tiañ zura no fari de, nobir decót zai, Allar nobir dorbarot zai, Allar nobir koborstanot zai, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah" hoi no fari. Sa'i baina Safa, manúic mobailor maze duñraidde dekíle, Allah, hé Allah, Rabbul Alamin, ei zominor maze Hozrot Ismail alaihissalatu wassalamor kodom foijje. Ai Allah, ei zominor maze Hozrote Sara alaihissalatu wassalam. Ai Allah, ei zominor maze Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ei zominor maze Ismail alaihissalatu wassalam. Ei zominor maze sahabaye keram. Ei zominor maze ambiya alaihimussalatu wassalamor kodom foijje de Allah. Manúic ókkol zeéñtte Hajore Aswad zai cumma de, ai Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebabe zaire cumma diye de Allah mone hoó endilla. Kintu fucá nai de, zomin saibar moto takot nai. Uin kothin, kothin rasta asan ói giyói, ar ziyán asan rasta yián kothin ói giyói. Ekmatro kiyór harone? Ze añárar amolor harone. Allah taala Allar gór saibolla ze amol gora fore, ze górot zaile manúicor guná maf ó, Arkanor zominot zaite ar banda no tákibo guná sára de óile, Allah taala gaibi mosorot di modot diyóre, Allaye Arkanor zominore fata gorí dibo naki no dibo ze? Sahabaye keram ókkol Mokka sári nobir fore hoçé giyé? Modina giyé. Eçé zaiyóre ki gunár házot cámil óiye de, naki maramarit cámil óiye, naki suri gorát cámil óiye, naki dhahathi gorát cámil óiye, naki muk bandi, sok bandi lizam baze cámil óiye, naki maiyafuain neçot tula cámil óiye, naki maiyafuain nilamot tula cámil óiye de, kiyót cámil óiye de? Cúdu Allar mikká mutuwajji óiye, Allah taala guná maf gorí, honó guná sára gorí, Allah taala dusra bar abar Mokkar Modinot, Mokkar zominot ai, Mokkar Kaba góror sabir malik Allah taala abar banai né naki no bana de? Etolla yá yó musolman, Arkanor musolman zedin guná sára ói zaiban goi, gunáttu zedin hálka ói zaiban goi, mone goríban de Allah taala edin óite loiyóre Arkanor zominot zonor rastar kérore Allah taala sañsi der, alhamdulillah. Tóile añár guná Allah maf gorér né naki no gorér, yián añí keéne buzím? Guná maf óile zominor rasta asan ó buli hoór. Guná maf óile Allar ador doya muhábbot goróya bonda boni faro buli hoór. Guná maf óile Allaye monzile moksód foijjonto foóñsa buli hoór. Añára to beggúne acá prottacá loi táki. Aijja inne minne fulic ókkole onoráre boyan der, Abid Cómmozi onorár Ki hoó de, fulic ofisar lot fai, hoó de, "Huzur, óne zon." Añí aiccúm ekká gorí en hoi, añí de ailé taratori aiyón. Onor boyan fúna foribó añárattú. Ítara 24 gónta fikiror mazé, beggúnor zehénor mazé asé de honnán, e Ruáingga ólore fahara di kibábe tarár decór mazé tará foóñsibo, tará beggúne fikir gorédde yián. Ar añárar amol beggún Arkanor decór mazé no zonor fikir. Cúru óite loi céc foijjonto Arkanor zominor mazé no zonor fikir. Zodiyó zobanottú no hoileyó, matá óite loi théng foijjonto beggúne cíkar gorédde, añí zaitam no Arkanor zominot, añí eçé tákiyum de. Arkanor zominot zaitam no, eçé tákiyum de. Arkanot zaitam no, eçé tákiyum de. Onor matá óite loi théng foijjonto beggúne cíkar goré. Bóle ze, onor amollán Allah kobul gorí, onore decór mazé Allaye zominor malik banaibó náki no banaibó, onor guná Allah maf gorér náki no gorér, one keéne buzíba? Guná maf gorér náki no gorér, onore muhábbot gorér náki no gorér, buzíbar cúdu mattro ekkán kendro, cúdu ekkán rasta. Cúdu ekkán rasta. Ze oulad duarottún, ze deccittún onoré bát bari der, ze deccittún onoré salon bari der, ze deccittún onoré hák bari der, ze áte bát bari der, ze áte salon bari der, ze áte hák bari der, ze gale onoré bazarottú bazar aníbolla hoór, ze gale onoré fuzzí aindólla hoór hondilla aníbo cíkka der, ze gale onoré ikká zaiyó, ikká no zaiyó foramorco der, e gal yíanor malik, hát yíanor malik, théng yíanor malik, zoban yíanor malik, onor hátor kundhúlor bútore asé né náki nái, one sinta gorí. Onoré Allah taala neká kobiltu hoiyóre, neká kobul goijjé hoiyóre, ze jinísoré onoré malik banai diyé Allah taala, ze milki buzar malik banai diyé, ze insanoré Allah taala onoré malik banai diyé, ze eggúa maiyafuar malik banai diyé, maiyafua ki onor punkáne punkáne onor kundhúlot asé náki nái? Buzíban de onor kundhúlor mazé onor maiyafua, ortát onor bou íba onor autar bútore nái, onor aittor bútore nái. Tóile buzíban de ki Arkanor zominot zade rasta íbar mazé kér furi giyé, ki furi giyé de? Kér furi giyé, kér aijjó sañsá cúru no goré. Kér aijjó no sañsé. Onor góror oulad duar zetodin one onor hátor muçór bútore aní no faron, totodin one Arkan decór mazé zai faribán de yián one kolfonot no goríban, kolfonot no goríban. Onor maiyafua onor hátor muçór bútore nái mani fura cómaz añdár. Fura cómaz añdár mani fura dec añdár. Fura dec añdár óile abar dusára bar nizor decór mazé firi zonor honó cúzuk nái. Onor femili añdár mani onor gunár gátti ehóno ki no goré, Allah taala maf no goré. Onor gunár gátti maf no goré mani híjrot goríyore abar dusára bar nizor decór mazé zaiyóre bocobac goríbar takot aijjó no óiye onottún. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore neká kobiltu hoiyóre kobul gorónor fore ze jiníccánor malik banai diyé, e jiníc yián ki nekkariyotor foñtot asé náki bodkariyotor foñtot asé? Ó fordanocin maa bonain ól, one cánti óile onor fura femili cánti, onor gór cánti. One zodi ocánti ódde óile onor hóor ocánti, onor hóri ocánti, onor zamai ocánti, onor faijjetiya ocánti, Allaye ocánti tuáñrar uore. Mere muhtarom dustó buzurgó, ze Allar nobi hadisor modde Allah taalar icára onuzai, tui maiyafuare sára duniyar zedún bála bála jiníc ól asé, ín beggúnottún aró tui maiyafuar mortobare, morjabadare barai dibo hoiyé. Tui maiyafuar taarif goijjó zano né? Tui maiyafua zodi fordanocin maiyafua ódde óile, endilla zendilla taarif goríyore onor fulor suar uore tuille, one maiyafua zodi ocánti ódde óile onor zamair uore, onor fuzzíaindor uore, onor zamair hédmotor uore, onor zamair hefazotor uore, onor zamair somfotor hefazotor uore zodi onottún bul truti dahá zadde óile, ocánti dahá zadde óile, Allar nobi formar, gór yián ekkán jahannamor tukura, nauzubillah. Onor gór jahannamor tukura mani fura somaz ehóno jahannamor tukura dahá zar. Fura somaz jahannamor tukura mani Allah taala tor asóli dec, tor asóli nagi haça wotonot zaibar rastar kerore aijjó sañsa cúru no goré. Mere muhtarom dustó buzurgó, foila sátor mazé onor gór zodi foriskar no ódde óile, onor ziún anewala nosol aibó, ín honókiyór gór foriskar no tákibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, Hozrot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih E góror ekzon nati Hozrote Enamul Hasan rahimahullahu taala alai. Hozrote Enamul Hasan rahimahullahu taala alai tobligor bani ólor bútore ekzonor nam, tobligor bani ólor góror nati ólor bútore ekzonor nam. Hozrote Enamul Hasan rahimahullahu taala alaittún ziggasa gorer, fusar gorer, "Ó Allar woli, agor zomanar maze modorasa beci accíl né hom accíl? E zomanar maze modorasa beci, agor zomanar maze modorasa hom accíl, kintu nekkar manúic ólor rasta beci accíl, nekkar manúic beci accíl. Ar zomana soler de yíanor maze modorasa beci, yíñot ekkán modorasa, uñot ekkán modorasa, yíñot ekkán modorasa, théng añçái no fare fán modorasa, modorasa beci ói giyói, nekkar manúicor songka homi giyói. Age modorasa hom accíl, nekkar manúic beci accíl, ehón modorasa beci ói giyói, bodkariyotor hár bari giyói." Hozrot Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alai formadde, "Ó Allar banda, agor zomanar maze modorasa hom accíl né no, agor zomanar maze modorasa beci accíl. E zomanar maze modorasa dekíte beci lagileyó, ei zomanar maze modorasa beci de no, ei zomanar maze modorasa homi giyói." Allar banda taajjub ói giyói. Agor zomanar maze ekkán modorasa accíl, yíanottún sahabaye keram ókkol toiyar óiye. Yar fore tabiin, tobe tabiinor zugor maze duiyan tinnan modorasa, boro boro dindar forhezgar ókkol kayem óiye. Ehón zomanar maze fote fote modorasa, kintu Hozrot Enamul Hasan rahimahullahu taala alair hotá ka uldha dahá zar. Agor zomanar maze modorasa beci accíl hoódde jiníccán to añára buzí no fari. Hozrot Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alai formadde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, agor zomanar maze modorasa beci accíl né, hontú hoóidde hoóit faro né? Modorasa mani ziyán salthaikká dahá zar, Maulana Kamal sáhebe ziyán thonsit diyóre modorasa mosjid bani diye, simot goráiyore nomaz foribólla bebosta gorí diye. Modorasa ziyán sair kuinna lamba, uttor doin fuk fosim dahá zar, yíanor nam modorasa no. Asol modorasa óilde ze bacca uwá duniyait aiccé, bacca íbar mar fet, subhanallah. Ó ma, onor fet yíanor ekkán modorasa hoiye, modorasa zendilla dami, ze modorasare sorkare saito aiyé, siyasittún saito aiyé, fulic ókkole meheman bone, nekkar nekkar manúic ókkol meheman bone, tobligi wala meheman bone, ulamaye keram ókkol meheman bone. Ei modorasa yíanor ekkán somman asé né náki nái? Yá yó onor fet íbar somman Allar dorbaror maze yáttún aró beci. Ó ma, onor fet zodi foila modorasa ódde óile, onor fetottún ze bacca bair óibo, ze bacca fetor bútore accíl, bacca íba fetot táka halotor maze zodi one eto boro boro mobail bebohar goijjón, ettór mobail ókkolor maze cómoi diyón, 10 góntar maze gura 8 gónta foijjonto mobailor maze cómoi diyó de óile ma, one bacca íba fetot rakí zodi onor cámir zobanottún hóraf hotá hoiyó de óile, onor cámi, onor bacca íba fetor bútore táka halotor maze zodi onor hóor horir loi zoban darazi goijjó de óile, onor ma bafor dilor maze hoctó aiyé de endilla hotá hoiyó de óile, zamair dilor maze hoctó aiyé de endilla hotá hoiyó de óile ma, one ze bacca uwáre onor modorasa fetor bútore golai ze jinícor taalim diyó, bacca íba duniyait aiyé onor fore taalimin bacca íbar zehenot goli zaibo, nauzubillah. Etolla ma, ó ma, onor dam zehetu Allar hañsé beci, sára duniyar beggúnore ek dháke di onor morjadare mortobaban banai de Allar nobiye. Allah taala onor name sura Kuranor maze nazil goijjé de no de, onore dami banai de no de, onore izzot wala banai de no de, onor hotá bar bar zaga zaga boyan goijjé. Allar nobi jahiliyotor zomanattún firai aniyóre ma, one lenda funa accíla de, onore beggúne thulki maitto de, onore beggúne naformanir rastar mikká rasta deháito. Ó ma, onore somazor maze cúndor gorí gúm zaito no de jahiliyotor zomanar maze. Ó ma, one cúdu boro onor hotá to dure, one gura tákite onore 7 bosór, 8 bosór tákite onore bafe hañdot loiyóre meçir bútore golai diyaito de no de ma. Onore Allar nobi eto boro ehsan nozore sai, meçir bútorottún tuli aní jahiliyotor zomanare tosnos goríyore, maiyafuaindor izzotore baraiyóre Allar nobi formar, "الدنيا كلها متاع." Ó duniyar fordanocin maa boináin ól, monot rakíba, sára duniyar cúndoijja bin beggún zodi ek falla tún de, dami jinis beggún zodi ek falla tún de, Allar nobi formadde, onor zodi dusára falla tún de, ó maa, onor fallare bóle Allah bari gorí dibo, alhamdulillah. Allar nobi hoto boro boro ehsán iyól goijjé, hoilé rait céc ói zaibo, Allar nobir kahini céc no óibo. Agor jahiliyotor zomanar mazé maiyafuaindóre miras no dito, maiyafuaindóre maiyafuaindór hók no dito, maiyafuaindóre cúdumatro maiyafuaindór hók bade yó Allah pak Robbul Alamin emon pawar diye, emon cókti diye, maiyafuaye hoibo de, añí górot boi táikkum, ó zamai, tuñí báttun ekká hamai hamai aní añár góror mazé tuli do. Allah taala maiyafuare endilla izzot ola banaiye, ó maa, one górottún bair ówa foitto no, onor zamai ratiya gúm zadiya one ekká átor tolla gín saiyo, onor zamai ratiya gúm zadiya, onor zamai seton tákile corom lagile, zamai gúm zadiya ekká onor zamair théngor tolla gín saiyo, oñlor cérgín thani thani saiyo, keéngorí fakka óiye de, oñlor cér hái félaiye, théngor tolla hái félaiye, onottún dekíle sókor faní foribo. Añár théng hoto cúndor, bouwor théng hoto cúndor, maiyafuaindór théng hoto cúndor, honódin théngor mazé rong laga no fore, fakka no óiyo. Onor zamai fozoror nomazor fore óite loiyóre belgólo foijjonto úñth thíkka óiyore keéñlore beha gorí maincór góre góre ruwa ruiye de. Azinna aiyóre lamba goríyore tor dhákottún gúm zai no faredde no né keéñlor bicálla. Idún gorónor fore, idún hábanor fore yó zodi tui zodi 2 din 3 din ekká betailla óiyore tor zobanottú zodi en hoós, añáre kessú no de, añáre kessú no gore, añí kessú no fai, añí kessú háito no fai, loito no fai. Allar nobi formadde, jahannomi ólor listir bútore maiyafua íbar nam lekí do, nauzubillah. Mere muhtaram dusto buzurgo, goto háliya uggwá Allar bonda Malaysiar zominottún negeza barbar fun de, barbar zuan ólor dukkór hotá ulamaye keram ókkolor hañsé aiyé boyan gorer. Goto háliya Allar bonda fun de, "Huzur, onor boyan niyomito funat táki, waz funat táki." Allar bonda sókor faní felar mone hoó, WhatsApp or mazé añáre fun diyóre hoódde, "Huzur, añí biya goijjí añáttun duwá tin no baccá óiye huzur, zominor mazé felaiya giyé goi, Bangladecor zomin hon kemfor mazé asé?" Hoiyé. Mere muhtaram dusto buzurgo, maiyafuare zeéñtte 1 bosór cúndor gorí solaiye Malaysiar zominot zonor fore, cúdumatro ekká osustó ónor harone taka foicá dite ekká cómoi lager. Maiyafuar bordasto no gorí morotfuar nomboror bóle bolokot golai de félaiye, nauzubillah. Ó ma, tor loiyóre 3 bosór no, 10 bosór cácon solaiye, 10 bosór songsari zibon goijjé, tui tinnúa sairgúa fuar malik boinno. Tottú gom laiggé de, tor zamaire tui bidecót foóñsai dóno na, Malaysia foóñsai dóno na, tore razi kúci zodi gorí giyé de óile, ó ma, tuáñttún ruza rakí rakí óileyo tuáñr zamair entezar gora foribó. Morotfuaye, "Huzur, añár nombor bolok diyé de diyé, hottór ham goijjé hoóit faro né? Añí camir ezazot sára, añí camir talak sára, dusára uggwá morotfuar loiyóre neka gorí félaiye, nauzubillah." Mere muhtaram dusto buzurgo, dukkór bicóy, ó hed mazi ól, said mazi ól, bolok mazi ól, CIC ofisar ól, kemp ofisar ól, incharge ól, ó sar ól, fulic, APBn fulicor zimmadar ól, onorar hañsé hát zor gorí maf saidde ki hoóit faro né? Arakanor musolman besahara, Arakanor musolman zodi zamai bou dormiyanor mazé hozi ói de óile, ó hed mazi, said mazi, bolok mazi, one agor hotá, fisor hotá talac no gorí, ar ekzonor nekar tola asé de maiyafua uggwáre ar ekzonore neka gorai di, kene one zenar guná hamao. Prai zagar mazé, kissú kissú zagar mazé, bisaror mazé añára gunagar bonda ólor óliza dekídde prai biba. Mere muhtaram dusto buzurgo, 10cán biyar mazé nouwan biya zamai íbattún talak lon sára dusára zamair loi neka gorai diye, nauzubillah. فنكاحهما باطل. Neka yián sóhi no, neka yián sóhi no, neka yián sóhi no. Ó zimmadar ól, añí fottíek hed mazi, said mazi, bolok mazi ólore añí doc didde no. Fottíek incharge ólore hono doc didde no. Bortoman zomana zehetu maiyafuaindor muhabbot beci, maiyafuaindor mikká búth diyóre hono boitta zibon haçai de. Ó Allar banda, one goijjón de óile toratori ferot loi anon. Allah kiyamotor maçor mazé one zodi ferot no aiyón de óile, Allah taala maiyafua edde morotfua ze zalem zenar guná gorí gorí zibon haçar, tui zodi eçe sakkí táikkos de óile, tui zodi gowa táikkos de óile, tui molana sáb zodi neká gorá diyos de óile, tui ofisar zodi muúntu boi táikkos de óile, ó zimmadar sáb, tuñí zodi eçe sakkí aiccóla de óile, Allah taala beggúnore kiyamotor maçor din zenar gunar mazé camil goráibo, nauzubillah. لا يحل، لا يجوز لامرئ أن يتزوج زوجة غيره. Ó fordanocin maa boináin ól, fotuwar ebarot hondilla hoit faro né? Asol zamaiye zetodin foijjonto talak no de, Allar kosom gorí hoór, kosom gorí hoór, kosom gorí hoór, 18,000 manúic ókkole zodi endilla uran dóri zodi neká gorái diyé de óile, Allar kosom gorí hoór, tará duní zonor neká sóhi no óiyo. Kitab hola formar mere muhtaram dustó buzurgó, honó uggwá maiyafuar zodi zamair honó kús hóbor nái, doriyar mazé mori giyói, ziyolhánar mazé ziyolot fori giyói, gum gorí ókkole gum gorí azai loi giyói, sók bandi loi giyói, honó zagar mazé kús hóbor faa no zar. Maiyafua íba ki ekela boi tákibo náki dusra uggwá zamai biya gorái dibo? Córiyotor kazi táke de óile kazi sáfor hañsé faisala tuliba, siyasi ofisaror hañsé faisala tuliba, fulic sufaror hañsé faisala tuliba. Ítarare córiyot buzái diyóre, tarare hoón foribó de córiyotor mosala. Zamai zodi nái de óile, zamai zodi mori giyé de óile, zamai zodi ziyolhánat goille de óile, zamai zodi gayeb ói giyé de óile, yíanor mosala. Kitab wala formadde, kiyó kiyó imam ókkole hoódde, ítarattún 90, 60, 70 bosór foijjonto maiyafuattú entezar gora foribó. Ho bosór hoódde? Éilla hoilé hodúnottú dil báñgi zaibó de, éndilla uggwá fara niki maiyafua íba zibon hoçé zaibó? Kitab wala arekká sohóz goré. Mere muhtaram dustó buzurgó, kissú kissú muftiyane keram ókkole hoódde, ítarattún foóila sátor mazé ekkán dorhásto diya foribó. Ze elakar mazé, ze tualar mazé, ze ulamaye keram ókkolor mufti fotuwa board asé, ze elakar mazé boro mufti asé, muháddis sáb asé, héd mazi, sáid mazi, mufti sáb sára bisar no goré. E zaga yíanor mazé ekkán dorhásto diba, fulic sufar mohodoy borabor ekkán dorhásto diba. Ar zamai nái, lafatta, zamaire tuwai no far, en hoiyóre ekkán dorhásto didde óile, zimmadar ókkole yíantu ekkán arekkán faisala gorí dibo, faisala goré de manúic ókkol monot rakíba. Ó zimmadar hozorot ókkol, 24 gónta talakor mosalar horot diyóre dui bák goró, abar zurai diyó de bonda ókkol monot rakíba. Ze somosto endilla zamai hára mosola onorar dorbaror mazé aibó, maiyafuar zobanottú ki hotá bair ór, yían saiyóre, ítarare yíantu ekkán somoi diba, uggwá thim gothon gorí diba, fañs zon otóba 10 zon ítara góror bútottu no. Maiyafuar fokkó baditta goré de yíantu no, onor fokkór kissú manúic, sóthik manúic, gúc háibo, cút háibo de endilla manúic no. Sóthik manúic, moulana sáb, imam sáb, hótib sáb ókkolore dhakiyóre uggwá thim zuar gorí diba. Ítarare hoibá de, 1 mac foijjonto somoi dilam otóba 10 din foijjonto somoi dilam, kazi sábe zedún de edún. 1 macor bútore añáre riport diya foribó, maiyafua íba hotá hoódde yían ki sóhi náki gaire sóhi? Zamai asé né náki nái? Ziyólhánar bútore náki fanir bútore? Náki Malaysiar zominot asé, náki nombor bolok diyé, náki morotfuaye nosár, náki maiyafuaye nosár? Honó ekkán sóthik zobab añárare etodinor bútore dibáya. En hoiyóre foóila sáz uggwá ki goríbo ze? Thim kayem goríbo, monot raikkón, monot raikkó, dami hotá. Uggwá thim kayem gorónor fore, erfore dusra bar thim íbaye tarík furailé mottor abar siyarmen sáb borabor, mazi sáb borabor zaibo, mufti sáb borabor zaibo, miting borabor zaibo. Zaiyóre hoibo de, "Uzur, añára faiyí de maiyafua íbar zamai ziyólhánar bútore, otóba maiyafua íbar zamaire honó mari félaiye tuwa faa no zar, otóba maiyafua íbar zamai fanir bútore góliyóre mori giyé hoódde hóbor faa zar, otóba maiyafua íbar zamaiye maiyafuare nosár." En hoódde óile mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuar zamai zodi ziyañta táikke otóba mori giyói, hosurot ze? Ziyañta asé otóba mori giyói, ziyañta tákile Malaysiar zomin, Kanada, Australia, Japan, Malaysia, honó zagat tákit fare otóba ziyólhánat tákit fare, dunú dhoilla ziyañta. Ar uggwá óile honó hóbor nái, mori giyói, maa babottún hóbor nái, faijja aijjattún hóbor nái. Dui dhoilla riport zodi diyé de óile, Ziyatana yián hoódde óile kazi sáfe yiántun tara duizonor mazkáne nekáre báñgi félai dibo. Ki nai de tolla zamai? Riport diyé de, thaim diyé de, íbar bútore ki no zar, zamair honó hóbor, honó zominot giyé de endilla, otóba endilla fúçi asé, ziyata asé de endilla honó hóbor faa no zar, otóba mori giyé de yiánor hóbor faa zar, tóile ki nai zamai? Nai. Endilla óile yiántun kazi sáfe siddánto onuzai yiántun tara duizonor mazkáne juda kiya giya, ítara duizonor mazkáne ki gorí diya giyé? Juda gorí diya giyé hoiyére talakkán ki dibo? Báñgi dibo hagosor maiddome. E yiántu báñgi diyé dile yiántu íta abar 3 háiz iddot falon gorá foribó. Hodin? 3 háiz iddot falon gorí félaile maiyafua bori zimma ói giyói, ehón maiyafua zare mone hoó tare biya gorí faribó. Surot uggúa fainné ziya. Arek surot zamai asé. Zamai ziyól hánat asé otóba zominot asé ze honó zagat. Otóba maiyafuaye zamair nombor bolok diyé de. Motamuti zamai ki asé? Ó bái, kiyólla ki yar age surot hoi diba zamai ki nai de yiánor? Mori giyé de yiánor. Yiánor faisala keéngori óiye deikkó né? Ar uggúa faisala zamai zodi ziyata táke de óile, kazi sáfe hókum dibo de zamaire añárar loi hotá hoó otóba tuáñrar loi hotá hoó. Zamaire talak dito hoó otóba sár hagos foóñsaito hoó. En hoiyére zamai zodi hús hóbor faa za de óile, zamai zodi sár hagos diyé otóba zamai zodi talak diyé de óile, otóba zamai zodi zalem de óile, hóros no de, hána no de, fuain de loi hotá no hoó, talak no de, sár hagos no de, tóile maiyafuare ki dedde? Hósto dedde. Endilla zodi ódde óile, kazi sáfe yiántun abar dusra bar faisala gorí dibo. Morotfua zalem de tolla, maiyafua mozlum de tolla, añára tara duizonor dormiyanor mazé nekáre báñgi dilam. Ho surot giyé? Dui surot giyé. Ek surot óile zamai hóbor nai, fúitte né moijjé né hóbor nai. Iyór mazé kazi sáfe tara duizonor mazkáne ki dibo? Báñgi dibo, talak di dibo, kazi sáfe nize. Ar surot zamai asé kintu zalem de ki no der? Ó bái, eilla bout górot nai? Bout zagat nai? Ze honó cómot hotá añí háito no háiyum, ar zone háito ditam no. Bout zalem marha zamai asé né naki nai? Otóco maiyafuar duc nai, duc har? Morotfuar. Morotfua zeéñtte talak no der, kazi sáfe yiántu uran dóriyóre, hagos loiyóre, tura duizonor mazkáne aijja ki dilam? Talak báñgi dilam, neká báñgi dilam. Ho surot giyé? Arek surot, zamai zodi ziyata asé de óile zamaittún talak diya foribó. Zamair zodi hús hóbor asé de óile zamaire buzai zai hoó, zamaittún talak luwa foribó otóba zamaittún talak diya foribó. Zamaiye hagos holome sár hagos foóñsaiye otóba talak foóñsaiye de óile, yiántu óite loiyóre abar 3 mac foijjonto iddot falon gorí, 3 háiz iddot falon gorí, maiyafua zeéñtte boriur rehem, zeéñtte rehem foriskar ói zaiboi. Maiyafua yiántu óite loiyóre iddot falon gorónor for óite loi, maiyafua zibare mone hoó íbare neká gorí faribó, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar bonda ziba fónor maiddome ehóno mobailor mazé awaz asé huzur. Añár háyator mazé, añár zibonor mazé, añár dilor mazé endilla dukko honikka di no fare. Añí hono duc goijjí de no. Maiyafuar loi zibon háçai de, hono hoziyar zibon háçai de no. Añáttun foicá accíl diya fosóndo goijjíl, muhábbot goijjíl. Aijja añáttun foicá nai, taka nai, kissú nai. Thiañ dite ek din dui din deri óiyer ar maiyafuaye añár nombor bolokot golai di félaiye, nauzubillah. Kiyót golai di félaiye? Ehón ite hóbor loiye. Dekér de ki asóle maiyafua bolokot golai di de nombor. Ehón mazé mazé hóbor fade biya goijjé de yián. Ite kús hóbor loite, loite, loite hóbor fadde, asóle hóbor fadde ite ki goijjé? Maiyafua ki gorí félaiye? Dusra uggúa biya gorí félaiye. Ehón ibar buzá óile Allar bonda hoó de huzur, duniyar mazé endilla uggúa fotowa bair óiye né kiya? Zamai ziyata táki de, zamai hono bouwor uore naraz no ói. Eéñte bouwe súngazon súngazon naraz óiyore. Moloi sábore buzáiyore, omukore buzáiyore, omuk zimmadarore buzáiyore. Añí zamaittú talak loon sára, sár hagos loon sára, huzur biya gorá zaibo hondilla, biya óibo hon kitabot bair óiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala one maiyafua óile onore ekkán akol diye, akole solim diye. Imam sáb óile imam sábore ekkán Allah akol diye né naki no de? Héth mazi óile, sáith mazi óile, zimmadar óileyo, córiyotor ekkán giyan Allah taala diye né náki no de? Ó fordanocin maa boináin ól, onorar hañsé hát zor gorí maf sair, zimmadar ólor hañsé hát zor gorí maf sair. Arakanor musolman dil báñga, kolob báñga, Arakanor musolmanor sókottún 24 gónta faní zorer. No maare deker, no bafore deker, no nana nanir kobor deker, no maa bafor kobor deker. Beggún háraiyóre, bedor billoiyóre zibon háçadde Rohingya musolman ól, komzur musolman ól, mozlum musolman ól. Inore onora nazayez torika zurai no diyo. Zamai zodi ziyata táke de óile, zamair fokkóttu zodi hono talak no lo de óile, zamai zalem ó zodi no de óile, zamai zodi talak no de de óile, zamai ziyata táke de óile, duniyar hono maincé zodi bola zuri hagos banai diye de óile, talak sarai diye de óile, neka báñgi diye de óile, kiyamot foijjonto ítara dunuzonor neka sóhi no óibo, sára zibon zenar gunar maze tákibo, nauzubillah. Etolla mere muhtarom zimmadar sáti ól, ó fulic sufar siyasi mohodoy ól, onora Arakanor musolman ókkolore fahara dito laiggó de no né? Hono musolmanore zodi fahara de de óile, musolmane arek musolmane, Allah kiyamotor maçor din bole kothin hácoror moidanor modde Allah taala manúic ibare dhoóñr dhoóñr musibotottú hefazot formaibo, alhamdulillah. Ze somosto manúic ókkole faharadari goribo, hadisor modde asé, faharadari goijjé de manúic iba duniyait táite jonnotor sartifiket loi giyé, alhamdulillah. Ó añárar fulic mohodoy ól, ó siyasi ofisar mohodoy ól, ulamaye keram ókkol, Allah taala onorar akol diye, eto dami akol diye, zoto brain diye, maa boináin ókkol dil báñga, ítara zodi onorar hañsé bisar loi aiyé de óile, fusar goriba de tui ki biyata náki abiyata? Tui biyata de óile tui zamai kiyá faldai felor? Biya goijjós de óile íbaye tore talak diye né náki no de? Keéne diye dolil dahá, dolil sára tore neka gorai ditam no. Mere muhtarom dusto buzurgo, goto ek sáptar gótona, madrasar maze ek foribar aiyóre emon bábe hañder de, bou hañder, zamaiye hañder. Sóhi gótona bornona gorí de mere muhtarom dusto buzurgo. Maiyafua zeéñtte morotfuare loiyóre aigiyói, morotfuattú fusar loilam, maiyafuattú fusar loilam, ek ekzone ek ek dhoilla zeéñtte bornona diye, abar dunuzonor mazkane aní fusar loilam. Mere muhtarom dusto buzurgo, fotowa lekír, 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 dunuzonor mazkane talak foijjé né náki no fore, yiánor fotowa lekíbar cómot maze zamair zobanottún asimir maze bair ói giyói, añár bou iba age zamai dua loiye. Óle bole de? Ehón zamai duar hotá zeéñtte hoiyé, añí fotowa leká bondo goijjí, holom estop di. Há? Zamai dua, sai kengeng gori aiccé, ar hotá gáñthi kengeng gori far óiyo. Nouka honnán loi far óiyo, ar ke hotá. Hoite, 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 deir deki, mazottú ziba biya goijjé iba talak no de. Ki no de? Hon asé? Mazottú ziba biya goijjé iba talak no de. Ehón talak no di zodi tui biya goijjós de neka sóhi óiye né honodin zibonot? Abar hodún fore hoódde huzur ítar talak diye keéngori diye, hoódde somazor neta keta beggún ítar dóri aní thip thip diya baiye, thip diye mukót zobantú talak di félaiye, tóile talak fagi. Accá, talak ki tuáñra neka goríbar age fagi náki neka goríbar baade fagi? Hoódde añára ítattú zeéñtte thip loór yar bout age añára dunuzone ki gorí félaiye? Neka gorí félaiye. Abar onorar bisare hoódde neka íba sóhi óiye náki no? Kiyólla no de, ítara neka goríbar age ítattú ki luwa foittó? Íte talak dedde, ítara bout age hadi sábor ofisot zaiyóre ki gorí félaiye? Neka gorí félaiye. Tarfore na ítara dóri bandiyóre ki diye? Talak diye. Tóile buzá zadde ítara neka ki no óiyo? Sóhi no óiyo. Talak diye de hondilla óiye zano né? Tui zodi tor maa babar loi hotá hoódde óile, asmanor tara zedún asé, yáttun aró beci talak tore. Ehón to añárar bailla talak endilla. Dite, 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 asmanor tara zedún asé, yáttun aró beci tore talak. Allahu Akbar, ki háiwainna mosala, ki háiwainna hotá. Cúddor maa de bafor loi matite no diye, yar maincé hoódde tor maa de bafor loi matot dóile tui tin talak, éilla ekko corto diya asé. Nizor cúddor maa de bafor loi matonor odikar nosto gorédde beça, tor zindigi sár no óibo kiyamot foijjonto. Tui bou íba tottú talak foijjé deri, íba to maa loi no mati no faribo, bafor loi no mati no faribo, báiyain loi no mati no faribo. Kintu tui no matibálla corto diyóre tottú alada gorédde maiyafua íbare. Tui samne zodi añçáruwa biya gorós, tui añçáruwa maiyafuattú añçáruwa daga hái duniyattú moribi tui. Hóbordar, nizor femilille matonottún honodin kontról no rakíba. Ki hoóde, bañdá sristi no goríba. Zoto boro oforadi ók, maiyafua íbar maa moijjé dóile saite no zai faribó. Ibá hoibó de kendilla beça, añáttu añçáro óli zali zagói, añár maáre saito no zaitam no. Añár maáre no sai zai faitam no, no hoibó beçiainde. Etolla hoódde beçiaindore córaiyot dibar somot endilla naformainna córaiyot ín no diba. Tor maa bafor loi hotá hoódde tui tin talak. Tor ki hoóde egana gucthír loi hotá hoódde tin talak. Tui duniyar mazé ibáttu egana gucthí bade ar ki asé? Beggún thek gorí tuáñr górot aiccé, mazé mazé tarár kús hóbor no lodde óile tor zamair, tor dhíka zamair górot táki laf ki asé? Ebar endilla de to talak diyé, beholot fori giyé. Maiyafuar no mati no fare, maittí yó de. Ehón matile talak fori no zargói. Corto faa zadde óile talak ó faa no zaibo no de. Talak zettó fori giyói, ehón sokor faní bon no dóre. Ehón kusari esari sailam de somazor zimmadar, elakar manúic beggún dhahai, zara mamala inor mazé zorito accíl, soddar cóhor dhahai masala fusar loilam. Hoódde huzur, eto tarikor mazé añára bisar báñgi, yar age bout age óite ítara ki gorí félaiye? Neka gorí félaiye. Tóile dekí de ki ítar neka ki no óiyo? Sóhi. Kintu abar ítar talak diya ki óiye? Ki ítara aní ki loiye? Talak loiye. Sóhi óiye to. Kintu íte neka goijjé de ki no óiyo? Sóhi no. Ítattún hagos fottor loibar age ki gorí félaiye? Neka gorí félaiye. Abar ítara talak diye de kintu ebbere céc moda zai talak diye. Gura gera sari said di ítarar talak ki no óiyo? Hoó na ze? Sóhi no óiyo. Ki sóhi no óiyo? Neka no óile talak sóhi óibo? Gasóre talak diye mani re? Rastattú añçi zedin beggúnor talak, talak foribó. Maiyafuain cúndor cúndor añçi zedde, cúndor gorí dilam talak, talak foribó honodin? Kiyá talak foribó de? Tuáñr milkiyotor mazé maiyafua zibá asé íbaror talak foribó. Neka sára talak diyé dile ki no foribó? Accá. Ebar ítara zindigi sailam de baiccá uggúa óiye de no hoó. Tinnúa baiccá óiye, tinnúa, tinnúa baiccá. Allahu Akbar. Kintu ki no óiyo tarár neka? Neka sóhi ón sára baiccá hoó giyói? Ar talak diyé de talak yián ki no óiyo? Ke nekar tole tákile na talak foribó? Ehón nekar tole zehetu nai, talak ó óitto no. Ebar añáttu uggúa hol dibar cúzuk óiye. Incállah, cesta goijjóm de, sotosto foriman cesta goijjóm de, añár gam féla foille félaiyum, to tuáñralla halaliyotor rasta bair goijjum. Huzur, 1000 na 5000 tiya dim onore. Huzur, huzur, zamai no dile tiya dim. Ehón añí to dekí de íbare basaibar ki asé? Aba, íba to faramor kura di basa diba na. E hodún tin talak dile basa fela hoddé na? Tin talak dile, hodún tin talak no fore ek talak. Foto foto ganar duare basa de nai. Phu, phu, phu. Astagfirullah. La hawla wala quwwata illa billah. Nauzubillahi min zalik. Fura somaj tan gele zenar bazar banai felo. Fura somajke zenar bazar banai felo. Hon fotowa ke, hon fotowa board to gori ekcon de far nai. Hon fotowa board, hon ustador samne di fotowa board foijjon. Fotowa diballa ustador samne di fotowar kitab fora fore. Ustador samne di fotowar kitab fora fore. Ze somosto zagar maze endilla tin talakor mosolar ek talak di fotowa der. Wallahi billahi tallahi tarar itihas fotowa bibagot fonna no fore. Boro alem kintu boro alem, bout boro muhaddis, bout boro alem. Sara duniyar maincé tar mikká tagaisa, ibare muhaddis bana. Kintu ki iba fotowa bibagot za ki no fore? Fotowa no fore. Fotowa foron sara fotowa don onumoti asé, lekito fotowa. Talakor mosola, fotowa fori bade fotowa dibolla hoi. Ho, añára to fotowa fori aiccí din no deki. Fotowar kitab madat to madat hosori felai diye de. Ki hoó de fotowa board or maze, fotowa ki bibag or maze, fotowa fori 8000 maze fotowa ki fotowa bibag. Bout boro boro fotowar kitab. Cúdu uggwá kitab no, 40, 50 fotowar kitab. E madat to e madat nerailem de. Endilla tin talak ore talak diyore jaiz kara dide nai. Hanafi mozahab. Tui Hanafi mozahabor bútore zibon hára. Hanafi mozahabor góror bútore táki, Asia mohadecor bútore, Pakistan, India, Borma, Bangladec, sairgán decor bútore Hanafi mozahabor manúic. Ere keba tui Cafi mozahabor fotowa do. Coriyotor mosala onottu zana nai, itihas nai? Buhári Corifor cúrur itihas no foron one? Buhári Corifor cúrur itihas, Imam Buhári rahimahullahu taalar ziboni no foron one? No foron. Imam Buhári rahimahullahu taalar ziboni foille, wallahi billahi, one zodi Imam ki hoó de Cafi rahimahullahu taalar ziboni foille, one zindigir maze endilla Hanafi mozahabor dayor bútore goli, one Cafi mozahabor fotowa honodin din no fariba, honodin din no fariba. Imam Cafi rahimahullahu taalar itihas kúlon one, ziboni kúli son. Ki leká asé hoit faro né? Imam Cafi rahimahullahu taala Hanafi mozahabor decót berai giyé. Hone haran óiye? Cafi mozahabor maze amin ki hon? Amin dhoóñr gorí hon. Amin ki gorí hon? Hanafi mozahabor maze amin ki gorí hon? Aste gorí hon. Cafi mozahabot imam ki gorí hon? Amin. Hon ibá to amin sóñço gorí hoóde decór maze ki giyé? Musafir boinne. Ibá obosta buzíyore Imam Cafi rahimahullahu taala amin bole aste hoiyore ki hári diye? Namaz céc gorí diye. Ehón muháddisine keram ókkole lekédde, sáttro ókkole íbattún procno goijjé endilla hotá leká asé. Ar muháddisine keram ókkole tocrí lekédde, de sára duniyar manúic ókkolor ekkán taalim diyé de, ze decót zaiba, ze decór ebo, Zufunuddin obo de, dec ziyánot giyó yían to Cáfi mozhabor dec noó. Tuñí zodi ere nomazor mazé amin hoi maródde óile gom maincé dibo, honto aiccé no zai. Engene saibó? Eçé amin hoi honto aiccé hotát gorí ere. Hoto maincóttun ekkán zehen dorbodor óibo. Cáfi mozhabor dec noó, yían Cáfi mozhabor elaka noó. Hanafi mozhabor elakar mazé zodi añí amin boro gorí hoidde óile, ettor mazé tará ekkán ektelaf foida óibo. Dhoóñr gorí hoór, sóñço gorí hoór, eto dhoilla ekkán hotá, Hanafi mozhabor imam sábe añáráre zibon bór aste gorí hoiyé de hoór, iye boro alem uggúa aiyóre dhoóñr gorí hoór, añára honnán loitam bái, na udar, na udar, dormiyan me sodor bodor. Uba cíkite cíkite, ke hoó de, 60 bosór céc ói giyói, ehón añí hoó de ki wutirir nomaz ek rakáitta. Ho rakáitta? Dui. Ítara hoó de añára tin rakát fori fori ore zibon haçailam. Eto boro boro dami dami imam ól, hótib ól failam, buzurg ól, akabirin hozorot ókkol. Arakanor zominor mazé tottor buzurg ókkol, fir sáb ókkol failam. Honodin to, honodin tobligor boyanot, honodin to jumar boyanot, honodin to ki hoó de boro boro ijtimar mazé, take wutirir nomaz to tin rakáitta íba nai, en to honodin no failam. Yar one kitab ar honodin ki hoó de, mecine to sábai ainne naki? Hé no hoó? Ibá cíkite cíkite hayat 60 giyé, 60 bosór. Abar ehón hoó de ibá cíkite ho bosór lage hon óibo? Hoó de ibáre ekkán to no fori, hono moloi no lage na. Ehón aró na solai de bas, hono moloi no mani. Hoó na naki no hoó? Zedin cóbdo yían one baalor muúntu fúniba, ó Moulana sáb, ze dondo bazai diyó, tuáñra duní zon kamiyab óiyo, manúic ólore gumrahir rasta deháiyo, kiyamotor maçor din, kiyamotor maçor din, ítara ar honó fuzzí aindóre duc deháibo de no, hédmazire duc deháibo de no, fulicor duc deháibo de no, siyasi sáror duc deháibo de no, beggúne deháibo de, tui Moulana sábe duçoilla amol dehái di diyanor duc dehái di kiyamotor maçor din. Yían buzáibolla saidde, tin talakor mosala, Hanafi mozhabor zodi one zalmori saiyé de ulamaye keram ókkolottu elóm cíkkon dóile one, Hanafi mozhabor zindigir mazé, elakar mazé bosobas goittón dóile, honodin ore tin talakor mosalar ek talak hoi zibon haçai no fariba. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Keéngorí fare? Keéngorí fare? Zará fotuwa der, dhoóñr dhoóñr boro boro alem ól, mufti, muhaddisine keram ókkol one san. Ine fotuwa bibagor mazé uggúa extra course asé. Moulana ói bade extra course gora fore, fotuwa bibagolla 2 bosór. Hádis fora fore 2 bosór, muháddis kuwalaizon hoile. Mufassir kuwalaizon hoile 2 bosór, mufassir kuwalaiz fore 1 bosór bair óiye ehón. Extra course íba gorón sára. One 10 kelas fas óiyore, ke hoó de Rengun no zaiyore, ke hoó de, college no foriyore, one college or ham gorit faribo né? 10 kelas ek jinis, college arek jinis no né? Hé, no né ze? 10 kelas fori bade one zodi 4 bosór university r mazé zodi one ki no gorón dóile, practical no gorón dóile, taile onor matár mazé gundú íba aitó no. Temni bafe, alem ónor uore muftir laine hoile onor maincé mufti hoibo. Taile one fotuwa dit fariben de, íba ki talak foijjé naki no fore. Bad baki zará endilla fotuwa der buziba de, íba hono muftir hañsé zaiyore fotuwar course no gore. Íba extra course no fore, dami boro alem kintu hotábattara ki hoó de befarasta nazole ifan hotá. Kuran sára hotá no hoó, hádis sára zobanottu hono cobdo bair no goribo. Kintu fotuwa dite faramor kurar binimoye tin talakore ho talak. Mere muhtaram dosto buzurgo, yián buzáibolla saidde, faramor kurar binimoye hoidde no. Añí dekídde ere bútore ekkán ki asé? Suzuk asé, yián buzí hoiyí de ki, tuáñra ready ó, buijjó né, tuáñralla ekkán sóhi rasta bair gorí. Añí dekídde ki tará ki no ó? Naka sóhi no. Ó bái, ere hono, ín hono cérle maredde na naki direct sóhi rasta loi maredde? Sóhi rasta loi tará naka sóhi no ó, sutorang talak ki no ó? Sóhi no ó. Taile abar duizonor mazkáne abar somazor elakar manúic ól dhahai aní, sakki proman sóho beggún loi abar dusra bar ki gorai di? Neka gorai di. Allar hañsé hañdi hañdi zamaiye maf saiba, bouwe maf saiba. Etodin de tin fuar malik boinno, tin fuar malik boinno din tuáñra zenar rastar mazé somoi haçaiyó, Allar hañsé hañdile Allah beggún ki gorí dit fare? Maf gorí dit fare. Allah Rahmanur Rahim no de? Allah maf gorí dil no fare? Allar hañsé yar tinare bout boro oforadi ókkol goijjé de goijjé de Allar fiyara boni giyé de asé. Allah hoódde banda, "Ud'uni astajib lakum." Ó banda, tui sokor faní felai felai zette añáttu hañdibi, añí Allah ar bordasto gorí no fari. Tor sokor faní ek din no, dui din no, tui zoto boro oforadi hok na keno, Mori giyé de íbar murdar hoor beci beci soillé de no bonda toi. Cúndori maiyafuare koborstanor bútore zenar maze cámil óiye de bonda no toi. Ziyata manúic to duror hotá, koboror bútore cúndori raza maiyafuar loi zena goijjé de uore Allah taala íbar sokor faní sai, íbare maf goijjé né náki no gore? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla hono manúic zodi endilla naformani gorí félai de óile, yián toi loi notún neka gora cúru goriba. Allaye onorar bobiccotor zindigire cúndorjo banai dibo. Añí somazor murubbiyaine keram ókkol dhahai aní, maiyafua de morotfuar dormiyanor maze, mazkanor maze notún neka gorai dilam. Yián toi notún zibon cúru óiye, tinnó fuar malik boinnos de, ma de baf, tui Allar hañsé azi óite loire sójidat foribi. Allah taala tore maf no gore de óile tolla hono doronor hári nai. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, endilla zamai agor zamaittún talak lon sára báibe, talak don sára otóba sorkari babe ítarar nekar bángon sára, kaida onuzai nekar bángon sára, morotfua íba neka goijjé de óile cúdu 1 bosór no, 18 bosór, aró samne 30 bosór zodi zibon haçai de óile, 30 bosór foijjonto zenar guná neka ki no óiye ze? Sóhi no óiye. Osubida nai, ebar goró no. Onto zer fore don, itattún neka lon sára, súrai lon sára don, kuwali yián fáçi bidi. One baziban, bafo bazibo, maye bazibo, neka gorai di diba, tahakik no gorí neka gorai di diba bazibo, sakki faribo, osubida nai, añí así gorai dibo loge hoi dibo, itara e beggúne kufare kiyamotor marer din mujrim ókkolor hatarar maze, ek siyolor maze bondi gorí tái garaibo Allah taala kiyamotor marer. Etolla ó bazi ókkol, onor zettór kómota loibo, onor zettór kómota loibo, one ulamaye keram ókkolor rosire hañsé rakíyore bisar goriban. Hókkani alem ókkolor samnottún rabeta rakí, zugazug rakí, one córiyotor bisar goijjon. Na hoi goriban de ekkán suço, suço ham, kintu yián boro ói zaibo. Goto foiccu din mosala, hé? Cukkubar din, añára zuço giri, bicibbar dinor mosala. Bura, fóñta bura. Inde ekta rumor maze gese zat táko. Fóñta bura. Íbar boyos bole 63 bosór óiye, ho bosór? 63 bosór. Fuaye, fua tula loiyóre, mare hoi de ki tore tin talak. Ki hoi félaiye? Fua tula, fuaye hoódde, fua kiyá dile de budini, fuare fuaye hoódde, "Abba, tui tin talak de féla, tore hábai, tore luwai man," hoiye, bafekke sain fola mikke, tinna mari diye, kuare niyaic felon sára. Ek talak fori giyóre, iya muhabbot lage ekka ekka. Maincé hoódde na, saijja bou, beci moza hoódde na. Bou sári felaile tohón sokor faní zore. Yar age ki hoóde? Naformani goijjé de hañdai din ke kiyal no táibo. Kintu zedin óite loiyóre bou talak diye din óite alada bábe muhabbot bari zagói de, tar bát faní felai, sokor faní tolomol. Bura sokor faní zore añí hañdor ká. Fettur de. Kiyólla fettur de? Talak de felai kiyá? Gon zaibar takat asé? Nai. Tui kiyólla fettur de? Cokti asé? Nai. Kiyólla fettur? Huzur, yián buzai no fari de, yián furot de bole. Sina furot de bole, añí de, oi kiyá furot na gura, cúdu sina yián furot de. Añí buzó, kiyólla ki somosya, huzur? Maiyafua añáttun 1 bosór dure accíl, ho bosór? Huzur, Allar naformani gorí 1 bosór dure accíl. Ho bosór? Añí de tuáñttú zibá 1 bosór dure táibe, tuáñr bura hale tuáñre hédmot no gorí zibá 1 bosór dure táikke, íbare kiyá tuñí abar bukot tani loibolla cesta goró? Thík asé. Tuñí endilla bura manúicore 1 bosór dure raikké, aziya tuáñr naformani goijjé. Ó, íba talak diyé de kiyólla bóli hoitó fare na, íba dari dóijje dengori musore. Dari dóri tani siri félaiye dari dóri. Dari dóri musoran di tani siri félaiye de tala. Ó, añáttu guccá uiththé de. Allar nobir darir maze át diyóre zette dari siri félaiye huzur. Añáttu mone hóraf ói giyé de, añí fuaye hoibar fore fore talak di félaiye. Añí de eto boro ekkán oforadi goijjé de maiyafua. Allar nobir dari maincé mukor maze aníbolla sunnotin hoto beçi ainde hañder de asé, zamair foddor de asé, córno beggín dui man fodde asé, zamai mukor maze dari anai no fare. Ar tuñí dari raikkó de, dari boyosor maze tuáñr dari dóri than di siri félaiye de, tuñí talak di de abar íballa fettur de, hodin beggín thík asé na, hodin cúdu iyór maze furo de, hodin monor manai no fare. Íbare añí hoidde duiyan surot. Córiyotor mosala, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Ek kufuñre tin talak mari don nam bedaat. Bedaat óileyo talak fori zagói. Bedaat óile ki fori zagói de? Talak fori zagói. Ki hoó de? Añárar Abbar Hosen huzur rahmatullahi alai, bout Allar woli, bout boro ekzon, hé, Islamic pondit. Inor Islamic pondit, tar mani Islamor fokih. Bout boro ekzon munazir zaman. Forir modde bolo, huzure giya sandal lamai no fare. Huzure sandal lamai, hoddé ekka lamai faijje. Ere sandal lamai no fare, hoddé huzure sandal lamai, hoddé añí eto lamai faijji. Sandal lamai no fare de, lamon nan ki de? Hosara diri, kintu lamaite saile lamai fare naki no lamai? Lamaiye de óile lamaiye fua zaibo naki no zaibo? Buzá no faribálla. Sentar hoiyé de ki lama no za. Lamar nam mana. Tui ibá lama aiyé de óile lamani fa giyé náki no za? Tin talak doonnan mana eksáñte dile talak fa giyé náki no za? Añárar muftiyane keram ókkole zuwa fotuwar bibagor mazé mesal di diyé, uggwá fodhikor gelas engori átot loito. Engori átot loi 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 re hotá hoór hoór buri buri tába suwar uggwá mari re gelas simothot félai dito. Accá, fodhikor gelas, hañsor gelas ín simothot foijjé de óile báñgibo náki no báñgibo? Uzure hoódde, "Mar, ibá kempa félai diyós, uzu fori giyé de, lorasora mazé báñgi giyé de." Báñge né? Báñge. Ita ibáre falastar diyóre lagaiyóre faní hásai háibi né? Falastar di lagaiyóre ki no háibo? Zaile manúic gorib óibo, honó zagar mazé deikkó né dile fodhikor gelasore, hañsor gelas iínoré, falastar diyóre doro gorí zurai diyé de, fokirottu fokiror góror mazé endilla lagai diyóre faní hái de honódin deikkó onora? Ki ibá zane de ibá báñgi giyé, ibár mazé gal bazile haçibo, ibár faní háibar ki no, joggo no. Kintu goloccúa átottú félannan ki bála hás náki háraf hás? Háraf hás. Córiyotor mazé honó uzor sára hálal maloré zaye gorónnan, nosto gorónnan háram. Buzái no faribálla? Honó uzor sára. Maincé ente fáñt gorí loiyóre dec mut gorí no de, háram. Fáñt gorí loiyóre ki hoó de salon batti, hottal báñgi féla, háram. Goloc báñgi félaiyé, háram. Góror mazé oindóra diyé, háram. Hoor fári félaiyé, háram. Kurda fári félaiyé, háram. Bour hoor fári félaiyé, fethi fári félaiyé, almari báñgi félaiyé, door kum mariyóre beggún fári félaiyé, báñgi félaiyé, beggún háram. Hálali jinisore bela zorurot nosto gorí félannan kiram? Háram. Yá goloc ibá ekkán hálali jinis. Ibá loi faní há za, Allar nobir sunnot falon gorá za. Ibá sunga sunga félai doonnan ki? Háram, nazayes. Tóile ibá félai diyé de báñgibo náki no báñgibo? Yá talak ek kuware tinno doonnan, yián ekkán mokru, yián ekkán bedaati jinis. Kintu diyé de óile ki zaibo? Dolil, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Tinnán jinis eén asé córiyotor mosala, ze tinnán jinisore áñci dileyo, hañdi hañdi dileyo, zani dileyo, ozani dileyo, kúcir halotot dileyo, cántir halotot dileyo, dibar fore fore beggún azad ói zaibo. Ere bútore منها الطلاق. Ekkán óilde talak, ar ekkán óilde neka. Ekkán kita? Talak, ar ekkán óilde neka. Neka gorá de dé, zamai bou goráiye, maiyafua fordar bútore bou goráiye, to maiyafuar fokkóttu manúic aiccé. Éilla to neka gorá za. Ehón zamai hoódde kélai kélai ere, zeto neka kobul goijjé né, hoódde goijjí. Hoddún baade hoódde, hoódde añí to kéla kélai hoiyí de. Córiyote hoódde ín mazé kéla no sole, eçé ham ói giyé. Ar goille azad gorón, age gulam tákito, zuddór mazé dóra háile gulam banai félaito. Hono hono cómoi musolmane kiniyóre musolman banai félaito, azad gorí félaito. Eén zodi hoó, añí toré azad gorí dilam, eén hoódde óile ki ói giyé de íte? Azad ói giyé. Ín mazé códainna nai, códain gorí gorí hoiyé de, "Uçó, toré azad gorí dilam." Hoddún baade títar nito aiccé, tui azad gorí, hoódde nai, ete hoiyé de, eçé ete no sole. Tinnán jinis azad gorí diya, neka gorón, talak don. Ín zobanottú bair óibar fore fore ki zaibo? Talak fori zaibo. Tóile tinnó ekku fore donnan bedat óileyo dile ki zagói? Fori zagói. Tinnó manúic uçí tiyai dekíbo. E tuáñra tinzone kiyá esan hoiyé? Abar hoiyé de ki, ar tinzone eçé háttú tiyai dekí, kiyá laikkó? Nur Muhammod Cukkur, Dil Muhammod hozon? Nur Muhammod Cukkur, Dil Muhammod en hoiyé. Tinzon aibó náki no aibó? Abar ítara hoiyé de, tuáñra tinzone kiyá aiyó? Ekzon aibó náki tinzon aibó? Hoó na ze? Eçé sira sira gorí hoiyé tinzon aiccé. Uçó tinzon hoilé tinzon aiyé de óile. Eçé sira sira gorí hoilé tinibá forer. Tinibá ekku for dile kena forer? Ín hon zukti diyóre fotuwa? Hon ebarot diyóre fotuwa? Hé, occíkar no gorír. Occíkar no gorír de, ínor dolil asé. Ki asé bái? Ínor dolil asé. Arobor mazé fotuwa ín rewaj asé. Kissú kissú muhaddisine keram ókkole ínore fotuwa hoi taid diyé. Ehón añár duk goillé entú no. Amin boro gorí hoón hádisot asé, aste gorí hoón hádisot asé. Nabir uore niyot banan hádisot asé, nabir nise niyot banan hádisot asé. Théngore sarai don hádisot asé, théngore kurai rakón hádisot asé. Dhuá dhuá bazai don hádisot asé, thénge thénge bazai don ki asé? Hádisot asé. Imam sáfor fisóne nomás foille sura Fatiha fora fora wajib, yiáno hádisot asé. Abar imam sáfor fisóne nomás foille cúp táka fora awaz nai, yiáno hádisot asé. Honnán maniba na, honnán loiba? Fura pitibir mazé sairgwá mozahab sristi óiye. Hanafi, Shafi, Maliki, Hamboli. Hoóde sair mozahab ín hontú bair óiye? Sair mozahab ín hontú bair óiye de no. Ín sair mozahabor nam óilde Kuran. Sair mozahabor nam óilde ki de? Kuran. Ek ek imam ókkole torjoma ekkán ekkán loiye, ek ek imamor fisóne ek ek gucthí dhoóñr dhoóñr ói giyói. Allar nobir hádisottu risarc gorí ze mozahab zin asé, hádis dara sabit goijjé, hádis dara sabit. Zendilla Kutub Along Abir somade saidda attú sairgwá rasta diyóre Kutub Along bazar bazarot aza, ukiya bái aile bazarot, hosu boinna bái aile Kutufalong bazarot, abar furan kemfor ento gorile Kutufalong bazarot, abar ento ki hoó de Baluhálir ento zaileyó sair rasta di Kutufalong bazarot za zane naki no za de? Sair rasta di gari zade foóñse de óile Kutufalong bazarot foóñsibo naki Baluháli bazarot foóñsibo de? Kutufalong bazar no, no, rasta sairgua hoi dim beka lage, no, no. Hosu boinna hoó dibo, fon edin eggúa eçe giyan nombor uggúare mari félai hoó dibo eriya. No, dekó, CNG driver bóle beci gom hoó de, maincé hoó de. Hoó de ítará badi binna giyé, azinna badi mora, haça, sirak, hoçé hoó de hosu boinna. Rasta íba hoi diya. Sairgua rasta di hoçé aiccé de. Kutufalong, Kuccol bese de, eri, tor Turunza bese de, yó foóñse de. Tóile sairó moksód, sairó di gari aile hoçé foóñser? Yá yó din Islamor dairar bútore táke de óile, sair rasta di hono manúic zodi Kuran buzíte sá de óile, hádis buzíte sá de óile, manúic íba hoó de íbar hádis buzá sóhi óibo, Kuran buzá sóhi óibo, íba hoó de gúri gari sair rasta bái aiyé de óile zaibo de hoçé? Jonnotot. Hoçé zaibo de? Jonnotot. Iín ulama ekram ókkolor mesal didde, añí banai didde noó. Te yián buzáibolla saidde, sair imame sair dhoilla mozahab ektiyar goijjé, Cáfi óle ek mozahab, zemon ze zará Malaysiat asé, Malaysiar zominot asé de ítara, ki hoó de, fozoror nomaz foribar somot tará ki gorí de? Hátore dhulai de, duaye kunut uggúa fore diya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Hoi uggúa duaye kunut fore. Ibá Arobi óle fore, Cáfi óle beggúne fore, Hánofi óla fore. Hánofi óla fore de, hono decór mazé zodi hono dhoóñr ekkán musibot dahá zar, Allar hañsé duaye kunut foriyóre, buijjó né ze, iín foriyóre ki lode ze, asróy lode Allar hañsé, áttana de beggúne, faijjete beggúne dua gore de. Iín hoótte, iín hoótte fozoror nomazot, hoótte ze fozoror nomazor mazé, iín óile atikká fore de. Kintu Cáfi óle fottí din fozoror nomazot fore. Kiyót fore ze? Fottí din fozoror nomazor mazé duaye kunut fore. Íba foribar somot, kunut nazela foribar somot, Hánofi mozahabor mosola óile átore ki tákon? Bañdí tákon. Cáfi mozahabor mosola ki tákon? Dhulai tákon. Tóile ek ek mozahabor ek ek mosola. Iín óile bañdí tákon, dhulai tákon, iín kintu mustahabi de, sunnotor dorja, iín hono foroz loi tana-tani de no. Te ek ek mozahabor imam óle ekkán ekkán torika ektiyar goijjé, modin soler. Ek ek mozahabor ek ek dhoilla torika. E Hánofi mozahabor mazé tin talakor mosola, tin talake loiye, Cáfi mozahab ba, Cáfi mozahab no, duniyair mazé zoto mozahab asé, kitab ola formadde, somosto mozahab ól beggúne ekmot, ittifak, ittehad, ze tin talakor mosola, tin talake, ek talak óile ek talak, dui talak óile dui talak, tin talak óile tin talak, hámaha fori zaibo sotur mozahabor mazé. Cúdu hon tará no foribo hoódde hoitó rane, zará hono mozahab no mane, abar ki no mane? Mozahab hontú aiccé, Kuran táki de, hádis táki, hontú bair goijjé abar. Eilla hodún hoiya na, e bodda tará, ítara hoó de, ki nai? Mozahab nai. To mozahab no táile, añára Kuran de hádisore folo gorí direct amol goijjum, direct amolor mazé dekí dekí añára tin talak ore ho talak, ek talak. Bas, furai giyé. Yá, yó bái, hono duc nai. Onorá loi añára loi hono hoziya nai. Onottú zodi ítarar fotuware fosóndo lage, muhábbot lage, osubida nai. Zao, ektiyar hé. Onottú zaibar rasta asé. Kintu kiyamotor maçor din saiyó sokor kundi de, teppe teppe sokor faní felaibe. Háre afsós, duniyar cíyon naigga maiyafuaindor mikká sai. Ze maiyafuaindor sokor ketur bairo, nakottú feñda bairo, háñs nefostú rokto bairo, ki hoó de fesraf fahana bairo, osustó óile 15 din foijjonto maiyafua íbar dahá zaibar suzuk nai. E maiyafualla keén añí duniyair mazé zibonnán nosto goillám, otoco Allah taala ahérator mazé hur in, ze in ekká gorí faní háibo de, zeddúr foijjonto foóñser, eddúr foijjonto dahá zaibo. Ek fúça sefo zodi duniyar hono doriyat félai dile, fura doriyar faní beggún miçá ói zaibo, alhamdulillah. Zominor mazé zodi ekká gorí cehara dahá zai dile, fura duniyair mazé ar andár no óibo, rait no óibo, cúdu din ke din foór boni tákibo. Endilla hur in Allah taala manúic íballa bebosta raikké de, zette maharum bonibo. Háre afsós ki háilam, háre afsós ki. Etolla koi jhagda nahi hai, fasad nahi hai. Onora ebong añárar mazkane hono fasad nai, tobe yián dukko lage de, ferecani lage de. Bafdada Hánofi mozahab, Cáfi mozahab honodin no mane, beggún Hánofi mozahabor zibon salaiya, aijja ekká talakor mosolar mazé kiyólla tumi théng ar mikká sossarai dór, yián óile kualor dukko, yián óile ferecani. Etolla bazi ól, 100 200 manúic tákile onorá zibonolla monot rakíba de, incáallah. Zará óiye oinno honó surot ektiyar goré goi, bazi ól, maramari nái, dóradóri nái. Allar waste córiyotor mosala Hanafi mozhabor fotowane saiba, Hanafi aleme boyan goijjé dé ne saiba, Hanafi alemor fotowane saiba, onor baf, dada, dadi, nana, nani, onor elakar fir sáb, onor elakar mufti sáb, muháddis sáb, decót tákite, eçé tákite, acefacé zedún modorasa mosjid ókkol asé, beci Hanafi mozhabor zibon. Ó Imam Cafi rahimahullahu taala alai, ei Hanafi mozhabor decór bútore goliyóre amin hoó bad diyé, aste hoiyóre íbar nomaz íba fori soli aiccé. Kintu buzar de, ó mufassirin, muhaddisin ekram ókkol, ulama ekram ókkol, Cafi mozhab zará mano, tuáñrattú imamottú ekkán cíkka lon dorkar. Tuáñrar imam Hanafi decót zaiyóre amin hoiyé de aste, kintu íba amin hoó de ki? Boro. Amin aste hoiyé mane ki buzái de hoitó faro né? Fitnattú basibálla, zeno fitna no, yián añár elaka no, añár mozhabor dec no, añár mozhabor elaka no, etolla añí boro gorí amin hoitám no, aste gorí amin hoi soli aigiyói. Honó kobira guná óiye né eçé? Tóile buzá zadde Hanafi mozhabor eriyar bútore, mane dhas, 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 farmor kurar binimoy, ki hoó de al kurar binimoy, lal kurar binimoy, thai kurar binimoy, ki hoó de hocaiya kura, norom kura, doro kurar binimoy zodi, ehón zodi ente Cafi mozhabor fotowa gaire mukollidin hozorot ókkol, zará mozhab no mani hoó, ítarar fotowa aní aní zodi one boyan gorát táko, tóile e zati zaibo hoçé? Ehón doriya ekkán gura mikká far óiye de, kiyó doriya no fara, fal mariyóre zomin far ói aigiyói de. Eçé aibá de nizor iman basaibár suzuk no táke, otoco farai diya zindigir somosto guná maf gorí diye. والهجرة تهدم ما كان قبلها. Allah taala hijrot goijjé de yíanor usilai, añí de onor zará muhajirin hozorot ókkol hijrot gorí aiccé, beggúnor zindigir gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Eçé aiyóre kiyólla abar gunát bazor, eçé aiyóre abar decót zade rasta nosto gorí félar bazi ól. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, sára zibonolla mone rakíba. Hanafi mozhabot soli aiccó, ehóno hoçé tákiba? Farim né incáallah? Ar zará fara giyé kessú goríbar nái. Cafi mozhab honó háraf rasta giyé de no, thík rasta giyé. Ki muloto ek mozhabottú ek mozhabor mazé fara zon kobira guná. Ki guná? Ek mozhabottú arek mozhabor mazé fara zon ki guná? Kobira guná. Kobira guná endilla casti no loi faille fara zon osubida nái. Allah pak Robbul Alamin añára beggún